ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryeta yu ita alawas anapauluhan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Asinaw ti lalaki naggapo dito'y balay. Sigud akadalak iti college dayjay, tatang. Imay pimasyar. Nay, ipalagip ko ken kata mga no nakalipat ka. Saan ka amabalin ang makirelasyon iti daduma? Tanay, at dan nakaitulagam. Awan ka diti karbengak nga agpili iti kayat ko, tatang. Nay, anya pala kaya mo iti nakaitulagam ka adama mabalinda. Jak pa'y nakitkita dahi ta ibagbagayo ang nakaitulagak. Anak nga ron tigayam ko ang negosyante iti sa bali nga ilay. Kasano ang nagbalin agayem mo dahi ta ang negosyante, tatang? Ay, nasingad agayam kaw, manipod ubing kamay. Nagkaadalan kamay. Napagasatan ang nagswerte iti negosyo na ijay ilay ang nakay kamagan na. Oh, apay asaan ang maispiling day tarupa manak ko. Anya ka diti parikaw. Jak lakit di kayat ti makiasawa iti imbagan ni tatang anang hitulagan na kanyak. Saan mo't amabali na pagkudkudan ti kayat ni tatang mo? Nakalpasa kun iti kinamaestra. Ngam awan pa'y trabaho. Tamakilet examak pa'y. Iso ajak kayat ti makiasawa, nanang. Tingamin tribo ang nagtaudan da tatang mo. Ubing pa'y laeng dagiti anak da. Kat nagtutulagan dagiti naganda. Kasanon, no agpada kami iti nangitulagan na asaan mi akayat ti tunggal maysa. Ti pamilya ti pakiasawaam. Kat iso ti akin kukwa iti daga bambantayan ni tatang mo. Akas mayordumo. Gayem na ti akin kukwa anak ko. Apay nanang, ikatenda ka din ni tatang akas mayordomo, no saan kami nga agkatuluyan? Imo na ka matgayam diti karayan nga aglaba. Wen, kunak no agmay-may saak nga aglaba dito aginggat malpasa. Kat, apay nga rod analiday ka kasinsin. Pampanunutek man dyan ang itulagan ni tatang kanya. Anya anang itulagan? Insan, jak pa'y kayat ti makiasawa. Kayat ko ang makapasa itilet. Kan mangisuro ako maakas maestra. No apay nga min akas ta ti kaugalyan da. Itulag da ti anak da. Wen nga rod Kayat ko alabsingan day ta akaugalyan no mabalhin. Kabaulam nga aramidan day ta? Kasinsin? Hilaw kumparay, mabalinan ngay paburas dagiti bunga ti manggam. Sikamot gayam, kumpadre. Mabalin ka din. Ay, wen paray. Adu lakid di ti maburas, ta adu ti bunga dagiti mangga. Dayta, ti kayat ko ken ka, kumpare. Mapagtalkan ka launay agayam. Saan la agayam paray? Intun ko aki di nakaagabalayan tan. Uwan gayaman niya. Sana mabali na masalungasing titulagan ta. Kasano nga roden kayam? Ay, sti abalayan tubay. Ibaon kunto ni Orlando, tapno at nakadwa mamangkita kadagitag buras. Agyaman na, no, ada ibaon mo akadwak, paray. Jay samot agraraman nga ibagbagam agayem mo, jay imawag. Apay ako na mga agraraman. Saan abagay akas di ataw ti gayem mo? Katalat mo laeng, gayem mo? Gayam ko ngamin, manipod ubing kami. Isu tinangital ka kadagiti daga, kandagiti mula kay jay lugar mi. Mabalin akatalak, ngam saan agayem? Ambisyoso, taabalayan kun kunanakit din. Titulagan katulagan. Sana mabalin na masalungasing. Ay, manumot ti kasta nga kaugalyan. Sana man mano, tanakain sigudan min dayta akaugalyan.
Lakay, kaano ka di nga umay ti ibaon ti gayem mo akadwam amang kita kadagiti mangburas iti mangga? Siguro intom bigat. Mangkuyog dan iti bayar. Adaw ti amuda a bayar. Saan nga tanga umay met ti anak da? Anang itulagam iti anak da? Dayta ti jak amaw. Ang madan sa mo imamanihar na computer shop ken printing press. Kayat ko makita ti manugangan ta. Ay uray siya ak. Idi ubing pa iti pan nakakita keng kwada. Nakita ka di mo ti gayem mo ni Jonaling? Nakita na mo't idi Anya ka di tinapampanunot yo. Taapay anagtulag kayo. Orlando, numapan kay di plantasyon. Kita man anya ti tsura di anak da balasang. Jay ka din ang itulagan da ni Romnek, antay? Wen garod, numabalin la ko mga ibabawi da ita nakitultulagan ni uncle mo. Nagtulag dan samot tan, antay. Nagsinnapatada ka no? Kasano, no saan nga agkasungwan dagiti dua? Day tatisaan ana panunaw dagiti mangitulag iti anak da. Isu nga rod, asaan ko nga anugutan ti panangitulag ni uncle mo ken ni Romnik? Kasanon, antay? Nood damot nakita ni Romnek, iji ayan ti computer shop, kan printing press na. Damagag to manday ta ken ni Romnik. Hello anak, kumusta kan? Hello, Mami. Busy ak dito yung shop kan printing press ko. Kasta ka di? Ada ka di mo't sir patam ditan, iho? Ado Mami. Kaya ka din, amang pilya. Ay, numabalin la ko ma. Wait nga Mami. Kanayon nga ipalagip ni Daddy. Ganda ka nung nakaitulaga. Diyak nga rodam mo, no di adal wenno saan day diya babae ang nakaitulagam. Jakmat kaya't ti babae iti away nga awan adal na. Ay, rumbang laang. Diyak lakit di kaya ti makamanugang iti ignorante. Agsarita kami diti kumpare. Agsagana ka tamangan no ikuyog nanto ti anak na anak kay tulagam. Anya kumati sa ganak, tatang. Diyak pa'y kayat ti makiasawa. Ay Luka, apay baga ka makiasawa kan? Agsagana ka. Tapno inton makisango ka. Saan kanto amas-mas daaw? Da kayon ati makisaw. Da kayo mati nakitulag. Ay di ka man! Nay, kaskalasaan kamit ang maestra. Nagadalak iti maestra tapno mangisuro ak, tatang. Ay. Saan kat amakiasawa, iti saan ko nga am mo. Mamamumtaw. Nataer iti ubeng. Kaya may sa, baknang. Uray baknang. No imot mat, wenno maditi ugali na. Ay, di ka man rumanason. Itun madanon titawin mo ang nagtulagan may. Umay dan taw, kapag tutulagan may, ti panagkalay sayaw. Itaman pa'y anak ka umay ka diti balay, insan? Masurunak ngamin itimbagamanan ni tatang. Anya timbaga ni uncle? No kanumadanon titawin ko ang nagtulagan da itigayam na. Pagtulagan dan ti kasarmi. Anya? Anya ka no titawon ang nagtulagan da? Saan kun adinamag? Tama kapaawan ganas. Ay, jak pulos kayat ti makikalaysa. Iti saan kumat nga ay ayatan. Ay, oray siyak mo ta. Jak lakit di kaya ti makiasawa iti saan kong am-am mo. Papanam ka di ita, nakarubwat ka ba? Mapanak ijay syudad. Inak palagipan ti anak ta. Anya ko mati ipalagip mo. Ngada na kay tulagan na. Sana mabalin ang masalungasing tinagtulagan mi. Nagsinnapata kami itigayam ko. Kasano no adan ay ayatan di anak mo, ijay syudad. No salungasingan nag, awan to apulos ti matawid na kanya. Anya? Ibabawik amin nga dagan kwa na. Uray ti computer shop ken ti printing press nga imatmatunan na. Agraman credit card na? Amin na kwarta na iti bangko. Kasta ti ganaban ti sukir nga anak. Nagsarita kayo ka din kanidadim. Wan, Mami.
Jak pulos kaya ti pangedeng na. Angem, dakas ni daddy no iso ti makapungtot. Day tangarod mo ti pagamkak. Kasano no payson na nga awan apulos ti itad na kan ka. Sana na yung kalintigan ti kayat ni daddy. Awan mo't nga rod ti maramidak. Tamo mo't ti ugali ni daddy. Maawatan ka, mami. Angem, numabalin. Jak kaya ti mga sawa, ti jak piamam mo. Ay, ano sama, anak ko? Anya nga min tinaknakan ni daddy anang itulag kanyak. At dagat fiancé ka jak amamon. Itati ipapan mo di plantasyon, Orlando. Obserbaram man, jay balasang anang itulagan da ka ni Romnick. Unantay, kita akman, numabalin matla ang aparakan ni Kasinsin Romnek. Ngam di mo ipadlaw, nga iso ti may sa arantam ijay. Unantay, di kagdanag. Saan amaamuan ni Uncle, abinilin nak, amang kilatis iti dahi a babae. Nasaya at no kasta. Ay, amang ano saan mo't ama ikari iti kasinsin mo day jay a babae. Naggasat kat dahi a babae. Tamairanaw iti sanikwa ni Kasinsin. Day tangarod ti pakasurunak. Ngam, saan namang namnama day jay a babae. Naisarong kamat dito balay, insan. Ada ibagakan ka, no manugot ka. Importante lakit di day nga ibagam. Talaga nga importante. Kabayatan nga orayin ta ti panagtesta. Apay numapantay ti syudad. Taagsapul tayo ti trabaho ta. Ha? No ag-review ta. Uray ag part-time job ta nga agpaisong. Nalaing tamot no may papan iti computer? Nangala tamot iti basic computer? O sige, taibagak kada tatang ang mapantapay iti syudad. Pangurayan ta iti let exam. Intangarod agbirok, oray basit la ang asilit nga abangan ta. O sige, tapno makaurnong tamot iti inayon ta iti aramaten ta nga ag-review. Palubusan ka aga po iti panag-review. Ang blaglagi pa ma. Review ti papanam ijay. Saan ang makiindaram? Wen ka di, tatang. Talaga mat a-review ti gagaraan mi ijay. In kami ag-review tapno sigurado ang makapas kami iti exam. Nasayaat. Ti kanayon ko nga ipalagip tapno di mo malipatan Sige, uncle. In kami nga rudan. Agbiro kami pa iti silid a pagabangan mi. Bantayam ti kasinsin mo Asino mo't ngay timang bantay kanyak, uncle? Agbinantay kami kadi? Kunakman no adda balasang yaw, tata. Awan samot. Napan nagbirok iti trabaho na. Masikuran siguro ditaw Kasta ka day, tata. Ay, kunak ano adda dito. Apay nga interesado ka iti balasang kaw. Kitaam kiti dagiti agburas iti mangga. Nakitaan mo dagiti daduma. Sige. Sige, tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga balayan ni Antay. Ibagak tuman kan ni Antay. Anagalas ti ugalay, ti agbalin nga balayan na. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Tulagan, dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.